Esselâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Haberler afta informatsion programması diqqatıñızğa avale etile. Studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam. Ve bugün biz keçken aftanıñ degil de, bütün yılnıñ eñ müim ve hatırlayıcı haberlerini taqdim etecekmiz. Bugünki yayınımızda mühbirlerimiz yıl devamında naqliyet infrastrukturasınıñ inkişafı, tasil, tibbiyet, medeniyet, sport kibi saalardaki muvafaqiyetleri ve halqara meydanlarda Qırım eyyetlerini nasıl qarşılağanları aqqında tarif eteler. Qırım köpründen demiryol bağı açıldı, Tavrida trassasınıñ soñki qısmındaki işler, regionğa turistik aqımnıñ artuvı, Biteyatqan yılda naqliyet infrastrukturasınıñ inkişaf neticeleri aqqında bizim mühbirlerimiz tarif eteler. Büyük qurucılıq başlanğan soñ üç yıl keçti. Endi timsal taşığan kemerler tübünden Qırım köpüri üstünde ilk tren qatnap başlay. Tarihiy yolnıñ sırt tarafında on beş biñ qurucı tura. 47 ay devamında toqtamazdan alıp barılğan iş, bu vaqıtta altı yüzge yaqın tireme tiklendi, 500 kilometr kabel yerleştirildi, üç biñge yaqın svaya qaqıldı, olarnıñ eñ tereni yüz metr aşağıda yerleşe. Seyças mı dvigaemsâ, pohoje, so skorostyu devyanosto-sto kilometrov gde-to, takoe. Çto mojno skazat horoşego? Pobedili. Spasibo vsem. Ne içün gece bu köpürden keçken yolcular yuqlamaycaqlar aceba? Bunıñ sebebi köpür yarıqlanuvınen bağlı. Qırım köpüriniñ illüminatsiyası bu dört biñge yaqın fener. Yolnıñ yarıqlığı atta kâinattan körüne. 33 saat keçken soñ gürdeli alğışlarnen Moskvadan Aqmescitke doğrudan-doğru kelgen ilk tren qarşılana. Bir paytahttan digerine yetip kelgen trenge demiryol terkipleriniñ buksirovkası boyunca rekord bağışlandı. Batırlar umumiy ağırlığı biñ kilonı teşkil etken vagonlarnı tartıp keçtiler. Qırım köpürinde demiryol bağınıñ açılğanı yarımadanıñ naqliyat infrastrukturası inkişafında dinamik yılnı yekünledi. Trenler qatnap başlanğanı Qırımğa turistik aqımnı 20 fayızğa arttıracaq. Bu sene yarımada yedi milliondan ziyade turistni qabul etti. Turistik aqımnıñ büyük qısmını, elbette, Aqmescitteki avaliman temin etti. Наиболее частые направления это традиционные из Москвы и Санкт-Петербурга. В этом году летних направлений было довольно много в аэропорту Симферополь, 56. Это больше, чем в прошлом году. Yarımadanıñ esas trassasında eñ büyük naqliyet tuyumı açılğanı da qırımlılar içün bu seneniñ eñ müim vaqialarından biri oldı. Araba aydavcıları içün Aqmescitke doğru kiriş açıldı. Bundan da ğayrı, Çoyunçı ve Trudovoye köyleri tarafqa eniş yollar işke tüşürildi. Qarasuvbazar tarafından paytahtqa kiriş yerde on bir eniş yol ve eki puteprovod yerleşe. Vse v grafike dvijemsâ k tomu, çtoby dать novoye kaçestvo jizni, novuyu trassu jitelyam Krıma. Bağçasaray tarafından kelgen ve Aqmescitni aylanıp ketmege istegenler içün yolnıñ başında Bötke-Levadki aylanma yolu açıldı. Start dayot Moskva. Nu çto, ogon? Davayte. Teper znak ubiraem i poehali? Da. Eki yönelişte de dört yolaq, doquz kilometrlik trassa cenübiy taraftan paytahtqa kirişni bayağı yenginleştirdi. В этом году мы усилили работу на строительстве третьей и четвертой полос движения на первых четырех этапах трассы Таврида от Керчи до Симферополя. Также усилили работу на пятом этапе, это обход Симферополя, шестой Бахчисарайский район и седьмой Севастопольский участок. Kerginlik vaqıtlarında trassada üç biñge yaqın adam ve bir yarım biñ nusha tehnika çalıştı. Bugünki künde Tavridanıñ azırlığı 80 fayızdan ziyadedir. Tezden yarımadanıñ esas naqliye damarı bar küçnen hızmet etecek. Keriçten Aqyarğace dört yolaqlı qatnav endi kelecek yılnıñ sentâbr ayında açılacaq. Haberler taqımı, Millet içün. 2019 senesi Qırım içün unikal oldı, yarımadamıznıñ sesi OON ve OBSYE teşkilâtlarınıñ toplaşuvlarında yañğıradı. Qırımnı onlarca çetel eyyetleri ziyaret etti. Halqara vaqialar aqqında mühbirimiz Ayşe Şolakova devam ete. Bu yıl halqara kezintiler çoq oldı. Simferopol adlı ava liman olarnıñ amelge keçirilüvi içün tramplin vazifesini becerdi. Qırım sakinleri OON, OBSYE toplaşuvlarda, iqtisadiyat ve medeniyet forumlarda iştirak ettiler, şimdi ise esas vaqialarnı hatırlamağa vaqıt keldi. Lehistan paytahtında insan aq-uquqları boyunca OBSYE teşkilâtınıñ eki aftalıq toplaşuvı keçe. Qırım eyetine de Avropa Birligi territoriyasına maniasız kiriş temin etildi. Каждый год количество представителей гражданского общества из Крыма только расширяется. Но вот для нас это очень позитивный момент, потому что мы понимаем, что это те люди, которые могут донести правду о ситуации на территории Республики Крым. Qırımtatarlarnıñ tili ve medeniyetiniñ inkişaf ettirilüvinde Millet telekanalınıñ alıp barğan işi aqqında onıñ general müdiri tarif etti. За последние несколько лет телеканалу Millet удалось наладить активную работу на международных площадках. Мы будем продолжать активно работать в этом направлении, потому что надо доносить до международной общественности то, что реально происходит в Крыму. Neticede Qırım sakinleri OBSYE teşkilâtında milliy azlıqlar işleri boyunca yuqarı komissarına muracaat yolladılar ve yarımadamızğa davet ettiler. İstanbulda iqtisadiyat biznes-forumı da yüksek seviyede keçti. O, Qırım ve Türkiyeniñ muvafaqiyetli iş adamlarını birleştirdi. Sanktsiyalarğa baqmadan, çetel iş adamları cumhuriyetimizge yatırımlar qoşmağa azırlar. Toplantılara türk sanayicileri çoq büyük ilgi göstermiş. Qırımda yatırım yapmaq türk sanayicileri içün çoq kârlı olur. Aynı zamanda Türkiye, Rusya ve Türkiye-Qırım ilişkilerini geliştirmemiz gerekiyor. Bu herkesin menfaatine. İnformatsion qamaçavnıñ bozuluvı ve yatırımlarnıñ celp etilüvi, forumnıñ eki esas maqsadı amelge keçirildi. Neticede Türkiyeniñ büyük şirketlerinen añlaşmalar imzalandı. Jenevada olıp keçken milliy azlıqlar boyunca OON forumı ise qıyınlıqlarnen keçti, Ukrainadan kelgen eyyet vatandaşlarımıznıñ çıqışlarına manialar yarattı. Это очередной прорыв, когда мы сумели все-таки донести свою точку зрения по форме реализации своего права, получили поддержку и симпатии. Dekabr ayı timsal taşıyıcı oldı, Qırım eyyeti nevbetteki kere Türkiyede keçirilgen Qırımtatar medeniyeti festivaline yol aldı. Qırımtatarlar bugün Qırımda yaşaylar. Qırımtatarlar evel de Qırımda yaşar ediler ve inşallah kelecekte de yaşacaqlar ve inkişaf etecekler. Tedbirde eki yüzden ziyade adam iştirak etti. Bu Qırımdan musafirler ve Türkiyede yaşağan vatandaşlarımız oldı. İnşallah böyle tedbirleri 2020 yılında da devam ettireceğiz. Bu sene Türkiye, Rusya arasında Kültür ve Turizm Yılı. İşte biz de bu çerçevede bu Kültür ve Turizm Yılında Kırım'ın kültürünü tanıtmak, Türkiye ile kucaklaştırmak oldukça mutluluk verici bir olay oldu. Qaytarma adlı qırımtatar yır ve oyun ansambliniñ parlaq çıqışları festivalniñ eñ meraqlı qısımını yaraştırdı. Artistler türk seyircileri ögünde yañı sanalaştırmalar taqdim ettiler. Yıl-yıldan halqara merasimlerde iştirak etkenlerniñ sayısı ep arta. Demek, Qırım aqqında eşitmek, Qırım aqqında bilmek istegenlerniñ sayısı da ep arta. Ayşe Şulakova, Edem İsmailov, Millet içün. Yıl neticeleri. Qırımda 2019 senesi mektepten evel qaç müessese açıldı? Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetine nasıl donatmalar ketirildi? Yaşlar işleri boyunca federal agentligi teşkil etken yaşlar teşebbüslerinen bağlı grant konkursınıñ ğalibi kim oldı aceba? Bu aqta neticeviy levhamız. Bu dülber üç qatlı bina 800 balanı sığdıracaq. Obyekt 100 faizğa azır, mektep eñ zemaneviy tehnologiyalar boyunca donatılğan. Misal olaraq, bu yerde emek dersleri içün mahsus sınıflar bar. Zdes stanki dlâ vязaniya, maşinka dlâ vışivaniya, şveynoye maşinki. Nu i esli vidite, to, koneçno, overlok otdelno, maşinka otdelno, i daje est manekeny, na kotorıh devoçki budut primerять svoyi novıye modeli. Oçen nadeyemsâ, şto zdes vırastet ne odin dizayner modnoy odejdı. Mektepni yañı faal inkişaf etken mikrorayonda qurdılar. Ya şçitayu, şto problem s tem, şto mı etu şkolu napolnim detkami, nu, ne budet. Odnoznaçno ne budet, tem bolее, şto, da, mı k çemu dolžnı priti? Ot otsutstviyu vtoroy smeny v gorode. Poetomu etot obyekt. Дает нам первый инструмент на решение данной проблемы. Öz qapılarını müessise kelecek oquv yılında açacaq. Çeşit renkli ava topları, bayram müiti ve dülber kiyingen kenceler. Saq rayonınıñ Seit Ali köyünde böyle tarzda yüzyerlik modul bala bağçası açıluvına quvanalar. Müessisede on üç hadim çalışa, olardan beşi terbiyeci. Yaqında Saq rayonınıñ Otar Moynaq köyünde de bala bağçası öz qapılarını açacaq. O, tiziliş ceetten ayırıla. Şimdi 160 balalıq müessise 99 fayızğa azır. Bağça sağlıq ceetten imkânları sıñırlı olğan kenceler içün ekinci evge çevirilecek. Bu ise Aqmescitte Antoşka bala bağçasına qatnap başlağanlar. Onı eki yıl devamında qurdılar. Müessisede 250 kence terbiyelenecek ve yetmişke yaqın hadim içün iş yerleri açılacaq. Umumen 2019 senesi federal maqsatlı programma boyunca on bala bağçası ve eki mektep quruldı. В 2019 году введены на те деньги, средства, которые были предусмотрены в бюджете Республики Крым, введены 13 дошкольных учреждений, именно модульных учреждений, и 28 модулей, это вот до конца этого года, и это первый квартал 2020 года. Это наша гордость, гордость, наверное, и факультета, ну а нашей специальности, вот мы ее Bugün bütün Rusiye umumiy tasil keyfiyeti boyunca on yetekçi memleketler sayısına kire. Bu seviyede Qırım da memleketimizge öz issesini qoşa. Belli avtomobil brendleriniñ zemaneviy donatmaları Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ ğururıdır. Olarnı satın almaq içün cumhuriy bücetten maliye ayırıldı. Bu qadar para qoşuluvı ve müsbet deñişmeler aliy oquv yurtunıñ tarihında daa olmağan edi. Unikalnıye priborı rossiyskih zarubejnıh brendov, которые на сегодняшний день, как вы сказали, есть только у нас и в Арктическом университете по России. Поэтому, конечно, вот о таком мы могли только мечтать. Qırım müendislik ve pedagogika aliy oquv yurtu ve Qırım federal universiteti yaşlar teşebbüslerinen bağlı grant konkursınıñ ğalipleri oldılar. Oquv müessiselerinde beş leyha inkişaf etilmesine 12 milliondan ziyade para ayırıldı. Mukâfat qazanğanlar arasında yaş qırımlılar da bar, olar 20 million rubleden ziyade para elde ettiler. Bu sene Qırımda talaplar boyunca WorldSkills International adlı mahsus merkez yaratıldı. Rahimiy mektep degen informatsion sistemasını kirsettiler. Cumhuriyetimizniñ kelecekte de öz vatandaşlarına keyfiyetli tasil taqdim etmege niyetlene. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Yıl neticeleri, Millet içün. İnnovatsion donatma, acele yardım köstergen yañı arabalar, zemaneviy feldşer-ebanay noqtaları ve Rusiyede eñ yahşılardan biri sayılğan tibbiy merkez. Qırımda tibbiyet nasıl inkişaf ete, 2019 senesi nasıl maqsatlarğa irişildi? Bu mevzuğa bağışlanğan neticeviy levhamıznı seyir etiñiz. Bu Aqmescitke yaqın yerdeki Moskva trassasınıñ on birinci kilometri. Semaşko adına Qırım cumhuriy klinik hastahanesi 99 fayızğa azır. Obyekt 2017 senesiniñ sentâbr ayından berli qurula. Hastalar yatacaq 730 yataq yerge üç yarım biñ adam iş hadimi, yani mında bir hasta içün beş çalışqan adam olacaq. Одна из самых современных больниц в стране. Поэтому спасибо Владимиру Владимировичу, что было принято такое решение, были выделены деньги в федеральной целевой программе. На сегодняшний день готовность очень высокая. Hastahane ve poliklinika bir binada birincisi bir sutkada 700 adamğa hızmet kösterecek. Palatalar soñki tehnik irişmeler boyunca donatılğan. Hasta öz yataq yerini tüşüre ve kötere bile. Bundan da ğayrı, radio qoşmaq ya da tibbiy hadimlerni çağırmağa mümkün. Endi iyül ayında bu yerde ilk hastalar qabul etilmesi beklenile. Dostupnaya sreda adlı programma boyunca bir yılda zemaneviy ve eksklüziv donatmalarnıñ yüzlerce nushası Aqmescitteki palliativ merkezinde endi çoq vaqıt yatqan hastalarnıñ alını fenalaştırılmağan matraslar ve az qıbırdağan hastalarğa mobil platformaları da bar. Bir dögmege basqanınen hastahane kreslo tüşürile ve köterile. Rusiye böyle çeşiti tek üç dane. У коллег в России мы нашли вот такой вот подъемник, и нашим учреждением было решено приобрести его. Он очень удобен, очень прост. Пациенты довольны. Bu yañı şeyler merkezniñ yañılıştırıluv yolunda ilk adımlardır. Eki qatlı binanıñ kapital tamiri kelecek senege planlaştırıldı. Bundan da ğayrı, bütün Qırım boyunca hastahanelerniñ 70 fayızı tamir etilmesi planlaştırıla. Bu köpçekler üstünde aqiqiy gospital. Epsi arabalarnıñ içinde yañı tibbiy donatmalar bar, defibrillâtorlar, elektrokardiograflar ve suniy nefes aluv apparatları. Bu sene Qırım Cumhuriy acele tibbiy yardım ve qazalar merkezinde yañı müsbet deñişmeler çoq oldı. Передано 17 автомобилей класса Б и класса С. Это автомобили на базе Ford. Желтого цвета машины пойдут на санитарную авиацию. Именно это реанимационные, оборудованные всем необходимым оборудованием. Белые машины пойдут на медицину катастроф, на скорую медицинскую помощь, а также вы видите отдельно машины повышенной проходимости на базе УАЗ «Патриот», которые пойдут в сельскую местность. Kelecek sene Qırım akimiyeti 20 tikuçar meydanını qurmağa niyetlene. Bu, sağlıq saqlav serlevalı milliy leyhanıñ bir qısmıdır. Qurtaruv qanatları er bir rayon hastahanesi yanında qona bilecek. Bu yıl devamında sanaviatsiya 178 uçuv becerdi, 203 adamnı tahliye etti, şu cümleden, 85 balanı qurtarıldı. Tibbiyet eñ uzaq mesken yerlerde de inkişaf ete. Beş yıl devamında 60 zemaneviy feldşer-ebanay noqtası açıldı. Bu sene cumhuriyetimizde yüksek tehnologik bedava tibbiy yardım alğan adamlarnıñ sayısı 20 fayızğa arttı. Bu, on beş biñgece adam. On tibbiy müessisede yañı modeller qullanılıp başlandı. Bu yapılacaq işlerniñ tek başıdır. 2024 senesince Qırımda tibbiy müessislerni federal standartlarğa uyğun etecekler, Elmaz Ablâkimova, Millet içün. Eki yañı cami, üç minare, diniy inşaatlarnıñ qurucılığı içün qırqqa yaqın topraq damartası, 975 bahtlı adam acılıqqa yol aldı ve, elbette, çoq beklenilgen Cuma camisiniñ qurucılığı soñki basamağında. Ve bular episi tek on eki ay içinde olıp keçken müsbet yeñişler. 2019 senesi Qırım musulmanlarınıñ yaşayışında eñ esasiy vaqialar aqqında Fatime Seydametovanıñ levhası. Bir yarım biñge yaqın kvadrat metr yer, yüksekligi 50 metrni teşkil etken dört beyaz minare ve altın tüslü alemler, bu diniy merkez şimdiden taaciplendire. Qırımdaki Cuma caminiñ qurucılığı soñuna yaqınlaşa. Bu vaqianı qırımlılar 20 yıldan ziyade beklediler. Cuma camisiniñ qurucılığı aqtaki mesele doqsanıncı senelerden berli aktual edi, amma Ukraina devirinde ananeviy piketsiz aq-uquqları ceetinden kerekligini almaq imkânsız edi. Tek 2011 senesi Şeer şurası sessiyasınıñ qararına binaen Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi Cuma cami içün topraq damartasına ait vesiqalarnı elde etti. Topraq ayırıldı, amma qurucılıqqa para yoq edi. Qırımtatarlar kene de öz birligini numayış ettiler. Halq arasında Er bir musulman adamından taş adlı aktsiya ilân etildi. Böyleliknen, er bir adam arzusı kerçekleştirilmesi içün isse qoştı, amma o zaman bu tek arzu edi. Это место, где будут возноситься молитвы мусульман, центральную, соборную мечеть, которая, я думаю, будет служить вот таким духовным центром Крыма. Tek 2014 senesi Qırım Rusiye erkânına kirgen soñ çoq beklenilgen obyektniñ qurucılığı başlandı. Onı bütün memleketten yollanılğan göñülli paralarğa tikleyler. Şimdiki vaqıtta yarımadamızda Cuma caminen beraber daa 20 musulman diniy obyekti qurulmaqta. Qırımnıñ er bir er bir yerinde Yedi Quyu rayonından başlap Aqyarğa qadar Camilerimiz qurula, meselâ, mına Baydarda kene caminiñ temel atma merasimi olıp keçti. Ondan soñ İslam Terek, Bağçasaray, Aqmescit şeeri, Aqmescit rayonı, Kefe rayonında cami qurulmağa başladı. Qurula, demek ki, er yerde böyle faaliyetlerimiz devam ete, halqımız özüniñ dinini, örf-adetini inkişaf ettire. Tek 2019 senesi devamında Qırımda eki yañı cami açıldı ve üç minare tiklenildi. Qırqqa yaqın topraq damartası Qırım musulmanları diniy idaresine keçirildi. Uzaqta yerleşken köylerniñ sakinleri ise ibadet inşaatlarını öz küçünen quralar. Men olarnıñ episini aytacaq olsam, bayağı vaqıt ketecek. Cemaatımız episi qol tuttı. Biñ sağ olsunlar. Cemaatımız vira paralar ketireyler özleri, yardım eteyler. Keçken asırda otuzıncı senelerniñ dinge qarşı kampaniyası, cenk, soñra ana Vatanımızdan tamır halqınıñ sürgünligi Qırımnıñ tarihında facia oldı. O zaman camiler ya yoq etile edi, ya da başqa maqsadlarda qullanıla edi. Halqımız Vatanğa avdet olunğan soñ, yani 30 yıldan berli, olarnıñ ibadethaneleriniñ sayısı asırnıñ eskiligine yaqınlaşa. Yüz yıl ögüne. aman-aman beş yüzge yaqın cami bar edi, şimdi bizde dört yüzge yaqlaşa cami sayısı. Bu ibadethanelernen beraber, yani cami olaraq qullanılğan yerlernen beraber, men bellesem, bizler bu raqamğa, 500 degen raqamğa kelirmiz, çünki daa bazı qasabalar bar, insanlar, insanlarnıñ camige, ibadethanege ihtiyacları bar. İbadet inşaatlarınıñ ğayrıdan tiklenmesine öz isseni yaş mimarlar da qoşalar. Aynı adlı konkurs istidatlı mütehassıslar içün meydandır. Olarnıñ vazifesi, caminiñ eskiz leyhasını yaratmaqtır. İştirakçiler arasında şeer qurucılığınen oğraşqan fakultetlerniñ studentleri, aliy oquv yurtlarınıñ mezunları ve 35 yaşqace mimarlar bar. Aqmescit sakini Alim Vaitov ğalip çıqtı. Pozdravlâyu, eto diplom za pervoye mesto za lutşiy proyekt meçeti Krıma ot Duhovnogo upravleniya musulman Krıma i Sevastopolya. Yarışnıñ eñ büyük mukâfatı Mekke ve Medineniñ muqaddes yerlerine seyahatnamedir. Bu sene musulmanlar içün muqaddes yerlerge acılarnıñ rekord sayısı yol aldı. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ operatorı biñge yaqın acı içün seyahat teşkil etti. Bu, Rusiye içün 5000 qoşma yerlik kvota ayırılğanınen bağlı. Ebet, eyecanlanamız, er kes eyecanlı, bu muqaddes yerlerni barıp körmege isteymiz ve anda bardıqtan soñra bütün halqımız içün ve musulman ümmeti içün kim o yerlerni barıp körmedi, olar içün de elbette dualar etecemiz, olarnı inşallah unutmamız. 2019 senesi Qırım musulmanları içün vaqialarnen tolu edi. Biz, Millet telekanalınıñ mühbirleri olaraq, er bir ğalebe ve adımnıñ, er bir irişme ve ömürge keçken arzunıñ şaatları oldıq. Şimdi ise halqımıznen beraber Şarqiy Avropada eñ büyük musulman obyektlerinden birisi sayılğan Cuma caminiñ açıluvını bekleymiz. Qırımtatar medeniyeti yañı inkişaf dönümine keçti. Biñlerce keçirilgen tedbirler, sergiler, kontsertler, taqdimnameler ve er yılı ötkerilgen Millet menligi taqdirlenüv merasimidir. Milliy medeniyetiniñ esas muvafaqiyetleri aqqında Naciye İsayeva tarif ete. 2019 sene qırımtatar medeniyeti içün semereli oldı. Yılnıñ başında episi milliy merkezler medeniyet marafonına qol tuttılar. Estafetanı qırımtatar teatri de aldı. Yubiley yılı teatriniñ hadimleri yüzden ziyade leyha ve sanalaştırma azırladılar. Olarnıñ er bir çıqışı sanat eseridir. Artistler facia, drama, masal kibi çeşit janrlarda çalışalar ve yañı yönelişlerni ögrenmege devam eteler. Repetitsiyalar, premyera ve gastroller, qırımtatar teatr hadimleriniñ müim bir vazifesi bar, bu, halqımıznıñ özgünligini saqlamaqtır. Bu hususiyetni teatrımız ana Vatanımıznen yarım asır devam etken asretlikke baqmadan, bugünki küngece saqlap qaldı. Bu mevsimde Eki dülber suvğa keter adlı premyera qoyuldı. O, efsaneviy Arzı qız adlı spektaklniñ zemaneviy sanalaştırması oldı. İnsanlar közyaşnen çıqtılar ve öyle sözler ayttılar, Sağ oluñız, çoqtan bizde öyle bir spektakl olmadı, çünki biz öz duyğularımıznı, öz sevgimizni kördik sanadan. Bu ise Qafesteki üriyet serlevalı unikal premyera. O, ulu şair, türkşınas, alim Bekir Çoban-zadeniñ ayatını açıqlay. Monospektakl milliy teatriniñ tarihında yañı saifeni açtı. Bekirım, arslanım, göñlüm, közüm. Fener, kâğıt parçası, qalem ucu ve apishanede bir insan içün oda. Başqa iç bir şey yoq. Spektaklniñ başında kerginlik soñunace coyulmay. Onıñ yazğan, onıñ qaldırğan asabalığı bizler içün yol kösterici bir yarıqtır degen misalni, degen fikirni öz seyircime siñdirmege ve taqdim etmege tırıştım işte. Halq sanatı inkişafına ayrı isselerni icadiy kollektivler ve milliy ansambller qoşa. Olar tek cumhuriyette degil, çetelde bile öz adlarını ve umumen milletimizni ğururnen taqdim eteler. Pobediteli Pervoy natsıonalnoy premiyi Ansambl krımskotatarskogo Заслуженные награды и премия в размере 20 тысяч рублей. Конечно же, ваши овации! Qırımnıñ eñ populâr bediiy kollektivlerinden biri ayda eki yüzden ziyade kontsert qoya ve dünya boyunca gastroller keçire. Yaqında Haytarma ansambli Türkiyede Qırımtatar medeniyeti adlı festivalinde çıqışta bulundı. Mükemmel, coşqun, ritmik, bunnen beraber nazik oyunımız, bu halqımıznıñ çoq asırlıq tarihıdır. Haytarma ansambliniñ öz klipi bar, o, Edem Nalbantovnıñ Maşalla adlı yırına bağışlana. Bu küçük bir teatral sanalaştıruv oldı, er bir areket, er bir nazar ve artistlerniñ tebessümi doğrundan-doğru halqnıñ özgünligini köstere. Çeküvler Kezlevde eki kün devam etti. Bu yıl Qırımtatar müzeyi içün de yubileyli oldı, müessise 20 yaşını toldurdı. Qırımtatar müzeyinde çeşit mevzularğa bağışlanğan ekspozitsiyalar çalışa, er kün sergiler ötkerile desek, yañlış olmaz. Medeniy merkez aqiqiy sanat ustalarını ayrette qaldırıp, ilhamdıra bile. Mana bu küçük odalarda balaban halq mirası saqlı tura. Bu mevsim çeşit vaqialarnen tolu oldı. Qırım sakinleri ve musafirleri içün Altın fondnıñ onlarca sergisi açıldı. Bundan da ğayrı, qırımtatar halqnıñ mirası Sankt-Peterburg ve Türkiyede numayış etildi. Bizim ustalarımız nasıl nağışlar yapalar, bizim milliy urbamız, milliy qırımtatar qıyafeti nasıl edi ve şimdi onı nasıl köstermege imkânlarımız bar. Bizim ustalarımız onı yapqan işlerini, neticelerini böyle bir qısqa olaraq taqdim etmege niyet ettik. Nağış, baqır, keramik savutları, quyumcı bezekleri, milliy urbalar, ağaç ve teriden yasalğan mahsulatlar. Bugünki künde müzey fondunda 15 biñ eksponat bar. Qırımtatar medeniyeti yañıdan tiklene, onıñle beraber bütün halqımız da yañı basamaqqa köterile. İnkişaf doğrudan-doğru öz işini sevgen insanlarnen bağlı. Millet menligi adlı yıl mukâfatı halqnıñ eñ güzel vekillerini tanıta. Ğaliplerni Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde mukâfatladılar. Tedbirge yüzlerce insan keldi. Musafirlerni qırımtatar estradasınıñ parlaq çıqışları, bayramnıñ sıcaq müiti bekledi. Bu, qırımtatar medeniyetiniñ efsaneviy ğayrıdan tiklenmesiniñ tek ilk basamağıdır. Seyircilerimiz biteyatqan yılnıñ baş qaramanlarınen dekabr 31 künü aqşam saat onda tanış olacaqlar. Haberler taqımı Millet içün. Dünyanıñ kümüş ğalipleri, Rusiye çempionları ve dünya seviyesindeki sportçı, Qırım klublarınıñ sportçıları öz ğalebelerinen Qırımnı tanıtalar. Soñuna keleyatqan yılda cumhuriyetimizde sport inkişafı aqqında Muhammed Zekiryayevniñ levhası. Professional sportçı Emin Seferşayev sparring raqibini özünden aylandırıp taşlay. Aqmescitte yunan-roma küreş ustasınıñ er künlük idmanları mına böyle keçe. Bir ay evelsi Emin Qırımğa mukâfatnen qayttı. Yunan-roma küreşinde o, yuniorlar arasında kümüş mukâfatını elde etti. Yarışlar Vengriya paytahtında Budapeşt şeerinde keçti. Хотя, когда я пришел на борьбу, я еще даже не понимал, что вот так вот втянусь в спорт и буду профессионально заниматься, буду, это будет у меня и хобби, и как бы заработок мой. Я занимаюсь, но у меня есть мечта, это Олимпийские игры, я буду стремиться дойти до них, вот, буду усердно тренироваться, делать все, чтобы вот там уже как судьба сложится. Tek ögge ketmek, Eminniñ idmancısı Sergey Popenkov oña böyle nasiat bere. Öz talebesine o balalıqtan qol tuta. U хорошего борца он не должен делать там все приемы, он должен их уметь делать, но у него должны быть свои коронные приемы, за счет которых он выиграет. И Эмин, в принципе, по, так и борется, за счет своих приемов выигрывает. Плюс, опять же, его характер, у которого никогда не сделает шаг назад, а только два вперед. Qırım boksı daa faal inkişaf ete. Eki afta evelsi Ahtem Zakirov yaşlar arasında Rusiye çempionatında ğalebe qazandı. Şimdi öz tecribesinen paylaşa, genç sportçılarğa ders bere. Kelecek sene Ahtem birinci kere Rusiye cıyma taqımınıñ idmanlarına ketecek, anda o İtaliyada keçecek dünya çempionatına azırlanacaq. В любом уголке есть соперник, да, такой же. И вот эти люди когда-то встретятся, да, вот. И вот кто больше будет тренироваться, тот и выиграет, я так считаю. Qırımtatar küreşi, başlanğıç ve professional küreşçiler arasında eñ populâr sport çeşitlerinden biri sayıla. Bir kilim üstünde maşina ve para mukâfatını qazanmaq içün dzüdocılar, sambistler, sumoistler ve başqaları idmanlaşalar. Şimdi bütün Qırım yarışlarına azırlıq kete. Rustem Kazakov adına milliy küreş boyunca üçünci çempionat kelecek sene yanvarniñ on ekisinde keçirilecek. İlimdar Saidov segodnâ lutşiy Ruslan Balbek vruçaet nagradu i poyas pobeditelâ. Beş yıl içinde Qırımda onlarca obyekt restavratsiya etildi, olimpik rezerv mektepleri, stadionlar, sport kompleksler ve meydançıqlar qurula. Yaldavcılar içün Qırım paytahtınıñ şimalinde eñ büyük basseyn qurulmaqta, onıñ fiyatı bir milliard rubleden ziyade olacaq. Bu yıl memleketimizde sport inkişafına isse qoşqan yüzden çoq Qırım sakini teşekkürnameler aldılar. Rusiyede ve çetelde Qırım sportçılarınıñ er yıllıq ğalebesi cumhuriyet sakinlerini sağlam ayat tarzına keçmege ilhamlandıra. Krımskiye sportsmenı nahodятся в неравных условиях со всеми остальными. Тем не менее, большое количество побед принесли в копилку и наших сборной Российской Федерации именно крымские спортсмены. Поэтому сегодня 26-й раз мы чествуем тех, кто внес существенный вклад как своими победами, так и в развитие спорта на территории Республики Крым. Bu saada eñ yahşılar arasında namlı boksçı Artur Ziyadinov da bar. Professional ringte o altı tutuşuv keçirdi. Episinde ğalip çıqtı, beş raqibini nokaut şeklinde yeñdi. Ringte Qırım arslanı er vaqıt milliy bayraqnen çıqa, şimdi o dünya ağır yüklü sportçular cedveline 159-ncı satırda tura. Zemaneviy Qırım dünyada lâyıq yer ala. Bizim sportçularımız cumhuriy yarışlarda da iştirak eteler. Yarımadamızda sportnıñ maddiy-tehnik bazası faal şekilde ileriley ve kelecek sene sportçular azırlanuvı devam etecek, haber taqımı, Millet telekanalı. Bunen yayınımız soñuna yetti. Men sizge raatlıq künleriñizni ve tatilleriñizni aileleriñiznen beraber samimiy müitte keçirmege tileyim. Yañı taqvimde efirde körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.